Hello dear students, I'm teacher Abdullah from Smart EAL YouTube channel. In this video we'd continue part 3 English, which is prepared for grade 6. So part 3 begins with section 3 reading. እንግዲህ የስድስት ክፍል እንግሊዝኛ አዲሱን መጽሐፍ በማየት ላይ እንገኛለን። ዩኒት 7 ፓርት 1 እና ፓርት 2 በሁለት ቪዲዮ እስከ ከሪዲንግ ውጭ ያሉትን listening እና speaking especially ለማየት ሞክረናል። now it's time to begin part 3 ነው የምንጀምረው። ዩኒት 3 section 3 reading ብሎ ይጀምራል። lesson 9 pre reading activities አሉ። ቅድመ ንባብ ጥያቄዎች answer the questions below before you read the passage ነው። pre ያው before ስለሆነ ከማንበብ ከመጀመራችሁ በፊት number 1 what does a hard working student mean? hard working ምን ማለት ነው? hard working student ማለት a hardworking business person ማለት ምን ማለት ነው? a hardworking athlete ማለትስ ምን ማለት ነው? so you define these kinds of people እነዚህን ሰዎች ዲፋይን ታደርጋላችሁ። by the way when you define አንድ ነገር ዲፋይን ስታደርጉ በተለይ relative pronoun የሚባሉ አሉ። እነዚህ who that የሚባሉትን መጠቀሙ very important ይሆናል። ለምሳሌ a hardworking student means a hardworking student is a student ብላችሁ ምን አይነት ተማሪ ነው? who works hard, who just studies hard, who scores the highest mark እንደዚህ ያላችሁ በሁ ተጠቅማችሁ ትገልጻላችሁ። hardworking business person እንደዚህ a person who ብላችሁ ዲፋይን ታደርጋላችሁ። ለምሳሌ who works at a commercial institute ኮመርሻል ኢንስቲትዩት ላይ ኢንስቲትዩሽን ላይ የሚሰራ ንግድ ሴንተሮች ላይ የሚሰራ hardworking አትሌትን በተመለከተም እንደዚህ a person who is proficient in sport, especially one who competes in track and field events ያላችሁ ዲፋይን ታደርጋላችሁ። ስለዚህ ለዴፊኒሽን የሚጠቅሟችሁ እነዚህ relative pronouns who person ከሆነ things ከሆኑ ደግሞ that ያላችሁ ትገልጻላችሁ። number 2 have you heard about ኃይለ ገብረስላሴ ሰምታችሁ ታውቃላችሁ? ስለ ኃይሌ ነው። it's a question ነው። yes we have heard, no we haven't ያላችሁ ትመልሳላችሁ። is he an athlete or a businessman now ይላችኋል። አሁን ቢዝነስማን ነው ወይስ አትሌት ያላችሁ ነው at this time, at the moment of now. so you say one of the two. number 3 do you know these words? እነዚህን ቃላት ታውቋቸዋላችሁ ወይ? አትሌት ይላችኋል። ዲፋይን ቅድም አድርገናል። a person who is proficient in sports, ስፖርት ላይ በስፖርት የሚሳተፍ የሆነ ሰው አትሌት እንደሚባል ለማወቅ ይቻላል። ቢዝነስ ፐርሰን፣ ቢዝነስማን፣ ቢዝነስ ውመን ደግሞ የሚባሉትስ እነማን ናቸው? ቢዝነስ ፐርሰን to consider ጀንደርን ግምት ውስጥ ለማስገባት ነው። ቢዝነስ ፐርሰን ማለት በቃ ባለሀብት ወይም ደግሞ a person's regular occupation is trade። ለምሳሌ ንግድ ላይ የሚሳተፍ ሰው ባለሀብትም ልትሉ ትችላላችሁ። ቢዝነስ ፐርሰንስ ትሉ both men and women ያካታል። ቢዝነስ ማን ካላችሁ ወንዱን ነው። ቢዝነስ ውመን ካላችሁ ሴቷን ነው። ስለዚህ ንግድ ላይ የተሰማራ ሰው ቢዝነስ ፐርሰን ይባላል ማለት ነው። ኢንተርፕረነር የምንለው ደግሞ ኖርማሊ ሳን ኢንዲቪጁዋል ነው who creates a new business። በተለይ አዲስ ስራ የሚፈጥር አካል ኢንተርፕረነር ተብሎ ይጠራል። bearing most of the risks and enjoying most of the rewards ሪስኮችንም የሚሸከም ሰው ነው። ኃላፊነት ወይም የሚመጣ አዲስ ነገር ሲፈጥር ጉዳት ሊኖረው ይችላል፣ የተወሰነ ጫና ሊኖር ይችላል። ያን ሁሉ ሪስክ ወስዶ አዲስ ስራ መፍጠር የሚችል ሰው ኢንተርፕረነር ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ቢ ላይ ስመጣ the following are common words used to describe someone። እነዚህ ከታች ያያችኋቸው አንድን ሰው ለመግለጽ የምንጠቀምባቸው የቃላት አይነት ናቸው። works hard ጠንክሮ የሚሰራን ሰው የምንገልጽባቸው ናቸው። which ones do you think would be used in the passage? እንግዲህ ፓሴጁ ላይ የትኞቹ በተለይ ሃርድ ወርኪንግን ለመግለጽ የትኞቹ ሊገቡ ይችላሉ ብላችሁ ታስባላችሁ? ከዚህ ካሉት ውስጥ put a cross ይሄ ኤክስ ምልክት next to the words ከቃሉ ቀጥላችሁ አስቀምጡ ነው። read quickly through the text to check whether your guesses were right። እንግዲህ there are around 9 words አሉ እዚህ ጋር እንደምታያቸው። ለምሳሌ conscientious የሚል አለ። conscientious ይሄ careful ማለት ጠንቃቃ እንደማለት ነው። next one diligent የሚል አለ። diligent normally responsible እንደዚህ ኃላፊነት የሚሰማው ተጠያቂ እንደማለት ነው። industrious የሚል አለ።
ኢንዱስትሪየስ ኖርማሊ ሃርድ ወርኪንግ ኤንድ ፐርሲስተንት እንደማለት ነው። ጠንካራና ጽናት ያለው ሰው ኢንዱስትሪየስ ይባላል። ታየርለስ የማይደክመው የማይሰለች፣ ፕሮዳክቲቭ ምርታማ የሆነ፣ ኮሚትድ ደግሞ ማለት ያው ቁርጠኛ የሆነ ፕሮሚስን የሚያከብር ቃሉን የሚያከብር ማለት ነው። ፔሽንት አለ ታጋሽ፣ ሃርድ ወርኪንግ ጠንካራ ሰራተኛ፣ ዲሲፕሊንድ ደግሞ ሰልፍ ኮንትሮልድ የሆነ በተለይ የታነጸ በጸባይ የታነጸ ሰው ማለት ነው። እንግዲህ ስለ ሃርድ ወርኪንግ ነውና የሚያወራው የትኞቹ ቃላት ሊገቡ ይችላሉ ብላችሁ ታስባላችሁ ነው። ቀጣይ እንትን ላይ ፓሴጁ ላይ ሊገቡ ይችላሉ የምትሉትን የኤክስ ምልክት ፊት ለፊት አስቀምጡ ነው። ስለዚህ ይሄንን ምንድን ነው የምታደርጉት? እኒህ ቃላት ምን ያህል ገብተዋል የሚሉትን ቼክ ለማድረግ ስካኒንግ የሚባል ቴክኒክ አለ። ጀስት ዩ ሪድ ኩዊክሊ ቱ ቼክ how many words which words are frequently used ቃላቱ የተለያየ ምን ያህል የትኞቹ ቃላት እንደገቡ ለማወቅ ኩዊክሊ ነው የምታነቡት ማለት ነው። ስለዚህ ለማንኛውም ምኖቹ የትኞቹ ቃላት እንደሚገቡ መገመት ይቻላል። ኮሚትድ አንዱ ነው፣ ቁርጠኛ የሆነ። ሃርድ ወርኪንግ የሚል አለ፣ እሱ ሊገባ ይችላል። ዲሲፕሊንድ የሚለው ሊገባ ይችላል። እንዲሁም ፔሽንት ራሱ ትዕግስት ያስፈልጋል የሚል ልትጠቆሙ ትችላላችሁ። while reading ላይ ስመጡ አክቲቪቲ read the text below and answer the questions that follow ነው። አሁን actual reading ነው፣ ንባብ የምትጀምሩበት ነው። hard work ብሎ ነው የሚጀምረው። ኖርማሊ እንግዲህ ይሄንን ዲፈረንት ፓራግራፍስ አሉ። ሰከንድ ፓራግራፍ as you look ቁጥር ተሰጥቷቸዋል። የፓራግራፍ 3 4 እኒህ ፓራግራፎች አሉ። 5 ፓራግራፍስ look 6 እኒህ 6 ፓራግራፎች they are talking about hard working person ወይ people ስለ ጠንካራ ሰዎች ነው እና የሚያወሩት። እኒህን ምንድነው የምታደርጉት? you read silently individually with understanding ማለት ነው። በደንብ ልትረዱት በሚችሉ መልኩ ታነባላችሁ። ስታነቡ እያነበባችሁ ያለ there are some words እንግዲህ some questions they are known as comprehension questions ተብለው የሚጠሩ አሉ። እዚህ ጋር comprehension ማለት understanding ነው፣ ያን እንደተገነዘባችሁ ለማወቅ የሚቀርቡ ጥያቄዎች አሉ እና እኒህን ጥያቄዎች ኖርማሊ just you will try to do ለመስራት ትሞክራላችሁ ማለት። ስለዚህ አንድ ጊዜ ታነባላችሁ። ካነበባችሁ በኋላ ወደ ጥያቄዎቹ እንሄዳለን ማለት ነው። ሶ ጥያቄዎቹ very important ናቸው። they check your understanding. Okay, when you come to question number 1 of the following words does not describe Haile's engagement in business ነው የሚለው። ሀይሌ በቢዝነሱ በስራ በዚህ በንግዱ ዓለም ውስጥ ያለውን ተሳትፎ የማይገልጸው ባህሪ ቃል የትኛው ነው የሚላችሁ? which one is it ይላችኋል። diversified, mixed, fixed እና varied የሚል ነው። so the answer should be fixed የሚለው። fixed normally not able to be changed ነው፣ የሆነ ነገር ላይ ታጥሮ የሚቀር ነው። ሌሎቹ ግን variedም መለያየትን የሚያሳይ ነው። mixedም የተለያየ ነገርን ማዋሃድን ያሳያል። የተለያየ ንግዱ ለምሳሌ ብልና የተለያየ ንግድ ነው ሚክስ ያደረገው። ዳይቨርሲፋይድም አለው፣ አንዱ ሀገር ላይ የተለያዩ ሀገሮችን ማካቷል። ስለዚህ ኖርማሊ ፊክስድ የሚለው ግን አንድ ውስን ነገርን የሚያሳይ ስለሆነ it doesn't describe ትላላችሁ፣ ይሄ አይገልጸውም። number 2 how profitable do you think is Haile's investment on coffee plantation? ኮፊ ፕላንቴሽን ላይ እንግዲህ ያለው ፕሮፊታብልነቱ ምን ያህል ነው፣ ትርፋማነቱ ነው የሚለው። ስለዚህ ትርፋማነቱ ኖርማሊ it's already mentioned ተገልጿል። ለምሳሌ lucrative ነው የሚል ቃል ከላይ ተሰጥቷቸዋል። lucrative ማለት profitable ነው። profitable መሆኑ we understand from the word lucrative ከሚለው ቃል መረዳት ትችላላችሁ። just you can check by referring. number 3 how old is Haile Resort in Hawassa now ነው የሚለው። ሐዋሳ ላይ የተገነባው የሀይሌ ሪዞርት መዝናኛ ሆቴል ስንት አመቱ ነው? how old ከተባላችሁ age ነው፣ እድሜው ነው። ስለዚህ it's already እንደያችሁት 2010 ላይ ነው established የሆነው የሚላችሁ አይደል? የተመሰረተው ሪዞርቱ ሐዋሳ ላይ 2010 ላይ በፍረንጆቹ ስለሆነ now ደግሞ 2023 ላይ ነው ያለነው። almost 13 years አካባቢ ሆኖታል ማለት ነው። 13 አመት አካባቢ የመቀናነስ ስራ ነው። number 4 when did Haile focus on marathons and road races in his career? መቼ ነው? when ደግሞ ታይሙን ነው። did Haile focus on marathon እና road races ላይ መቼ ላይ ነው ትኩረት አድርጎ የነበረው ነው የሚላችሁ። so you can say he focused on May 2015 ላይ ነው። May 2015 2015 ላይ
ነው ማለት ነው ሜይ ላይ እንትን ያለው ፎከስ ያደረገው። ፋይናሊ ነምበር 5 ላይ ስንመጣ which of the following adjectives describe highly based on your reading of the passage ስታነቡ የተለያዩ ወርድ ኳሊፋይ የሚያደርጉ አሉ ሃይሌን የሚገልጹ። ከነዛ መካከል እንግዲህ ለምሳሌ ፔሽንት የሚል ተገልጿል አንዱ ፔሽንት። ዲሲፕሊንድ የሚል ቃል አለ ከዛ ጋር እንትን ያለ። ታለንትድ ቢዚ ታለንትድ ነው ቢዚ ነው። ኮሚትድ ነው እንዲሁም ሃርድ ወርኪንግ ነው። እኒህ ሁሉ they describe what highly ይገልጻሉ ማለት ነው። the next one ወደ ቀጣዩ ስንመጣ now it is time to give the words which are already used in the passage for the given definitions which are given on the left side እንግዲህ እዚህ ጋር ዴፊኒሽናቸው ተዘርዝሮላቸዋል ሚኒንጋቸውን in context። አሁን እናንተ የምትጠበቅባችሁ ምንድነው word used in the text ነው። ቴክስቱ እኒህን ዴፊኒሽን ሊገልጽ የሚችል አንዳንድ ቃል እዚህ ጋር ታስቀምጣላችሁ ነው። for instance number 1 popular or well known ይላል የሚታወቅ የሚል ትርጉም ተሰጥቷቸዋል። ይሄንን ሐሳብ የሚገልጽ አንድ ቃል ከፓሴጁ ትፈልጋላችሁ ነው። ለምሳሌ famous የሚል ታገኛላችሁ you can check famous. number 2 a competition between runners to see which is the fastest in covering a set distance competition ነው። በሯጮች መካከል የሚደረግ ሩጫን እንትን ውድድርን የሚያሳይ ነገር ምንድነው የሚላችሁ አንድ ቃል ስትፈልጉ ምን የሚል ታገኛላችሁ ሬስ የሚል RACE race ማለት ውድድር ማለት ነው። the third an occupation undertaken for a significant period of a person's life with opportunities for progress ነው። አንድ ሰው እድገት ለማምጣት ብሎ የሆነ ኮርስ የሚወስድበት ሂደት an occupation undertaken for a significant period ነው። በሆነ ጊዜ ውስጥ የሚወሰድ ትምህርት ነው። ኖርማሊ ምን ለማድረግ of a person's life with opportunity for progress ነው። የሰውየውን ህይወቱን ለማሻሻል ለውጡን ለማሻሻል የሚደረግ የሚወሰድ ኮርስ ወይም ደረጃን የማሳደግ ሂደት ምን ይባላል career ይባላል። career ማለት CAREER ነው E career እድገት ደረጃ እንደማለት ነው። number 2 won አሸነፈ የሚል ነው። won according to the passage የተጠቀሰው ይሄን የሚገልጸው ቃል ምንድነው defeated የሚል ነው። defeated አሸነፈ። number 4 growing or developing quickly ነው። ቶሎ እያደገ መሄድ ያንድ ነገር። ስለዚህ እሱ ምን ይሆናል በጄኒንግ የሚል ነው። በጄኒንግ ማለት ያው growing ነው ፋስት አንድ ነገር እያደገ መሄድ ነው። በጄኒንግ የሚለው BURGEONING ነው። number 5 bringing a lot of money ይላቸዋል ብዙ ገንዘብ ማምጣት ነው። ይሄ ደግሞ lucrative የሚል ነው። lucrative LUCRATAVE ነው። lucrative የሚለው ብዙ ገንዘብ ማምጣት ነው። number 4 of a product issued from an assembly line or a machine ይሄ ከመኪና መገጣጠሚያ የሚወጣ ምርት ማምረት ወይም ማመረተ የሚለውን የሚያሳይ ነው። ይሄ rolled off የሚል ቃል ነው። rolled off OFF ነው። finally change an act of changing to or adopting one thing in place of another ይሄ ደግሞ ለውጥ የማሻሻል ሂደትን የሚያሳይ ነው። switch የሚል ቃል አለ SWITCH እኒህ ቃላት ፓሴጁ ላይ ታገኛቸዋላችሁ። መለስ ብላችሁ ሪፈር ማድረግ ትችላላችሁ። next write true or false based on the passage ነው የሚላችሁ። number 7 highly belonged to a well to do family ነው የመጣው ነው የሚላችሁ። false ነው poor family ነው እሱ የመጣው። number 8 highly undermines talent ማለት ተሰጥኦን ይንቃል ወይም ዝቅ ያደርጋል ነው የሚለው። false ነው ይሄም። finally highly has a monthly income of about 30 million from all of his business ይላል። false ነው from all of his business ሳይሆን ከሁለቱ ቢዝነሶች ነው ከሁለት የቢዝነስ አይነት እንጂ ከሁሉም ቢዝነስ አይደለም 30 ሚሊዮን about የሚያገኘው ነው። ፎልስ ይሆናል ማለት ነው። next give short answers to the following questions ነው አጫጭር ምላሽ መስጠቱን ነው። number 10 highly has a precondition for investment ነው። precondition አለው ነው ቅድመ ሁኔታ የሚያስቀምጣቸው what is it ነው የሚላቸው ምንድን መሟላት አለበት ብሎ ያስባል ነው። ለምሳሌ precondition ከሆኑት the project must earn him at least 10 to 20% ፕሮፊት መኖር አለበት ይላል አይደል? ከ10 እስከ 20 የሚሆን ፕሮፊት የሚያተርፍ መሆን መቻል አለበት የሚል ሐሳብ ይሰጣል። who is highest role model in athletics ይላል። በአትሌቲክስ በሩጫው ዓለም ሮል ሞዴሉ አራያ ለሱ የሚሆነው ማን ነው የሚለው አበበ ቢቂላ ይሆናል ማለት ነው።
ኢ ላይ ስንመጣ ሪፈረንስስ ነው። what do the following words refer to ይላቸዋል። እነዚህ he his their that it እና busy entrepreneurs የሚል ፍሬዝ ነው የተሰጣቸው። ስለዚህ እዚህ ጋር አሁን እነዚህ ሪፈረንስ ኮስችን ናቸው። they replace what the noun which is already mentioned። በተለይ ቀድሞ የተጠቀሰ ስም he ስንል ማን ነው እሱ፣ his ስንል የሱ ስንል የማን፣ their የነሱ ስንል የነማን የሚሉትን ለማየት ወደ ፓሴጁ መለስ ስንበልና አንድ ባንድ ያየናቸው ትርጉሙን እየሰጠን እንሄዳለን ማለት ነው። the first word he የሚል ቃል ነው። he ስለማን ነው የሚያወራው? ወደ ኋላ ስንመለስ it is talking about ኃይለ ገብረስላሴ ነው። ሌላ ፐርሰን እዚህ ጋር አልተጠቀሰም በአጋጣሚ ስለሱ እያወራ his parents had poor backgrounds he used to run barefoot በባዶ እግሩ ይሮጥ ነበር 10 kilometers to school every day ለማን he ኃይሌ ገብረስላሴ ትላላችሁ ማለት ነው። first paragraph line 4 ላይ ይሄ ነው ያለው። second paragraph ላይ ስንመጣ ደግሞ his የሚል ቃል ተጠቅሷል። his የሱ his big running hero was fellow ኢትዮጵያን አበበ ቢቂላ ነበር የሱ ትልቅ አራያው ዝነኛ ይሆን ለሱ ይላል። ከኋላ ስናየው although he was ይላል። አሁንም ማን ነው እሱ? አሁንም ስንመለስ ስለ ኃይሌ ነው የሚያወራው። ኖርማሊ እዚህ ጋር ያው ታገኙታላችሁ። በቀጥታ ኃይሌ በሚል የተገለጸ ኃይሌ said his first race was a 1500 meter school race although he was younger እያለ ስለሆነ his big running hero was fellow ኢትዮጵያን አበበ ቢቂላ his የማን ነው? ኃይሌስ ማለት ነው የኃይሌ ገብረስላሴ ነው። አሁንም በቀጥታ ወደ ኋላ ስንመለስ ኮንፊውዥን የሚፈጥር ነገር የለም። ፓራግራፍ 3 ላይ ስንመጣ that የሚል ቃል አለ። without that ይላል ያለዚያ it is hard to keep running for a long time ይላል። የኃይሌ ንግግር ነው። ሩጫን መቀጠል ያስቸግራል። without that ያለዛ የተባሉት እነማን ናቸው ነው? ወደ ኋላ ስንመለስ I am just always very careful ይላል እሱ when I'm training ሳድርግ ጠንቃቃ ነኝ። all athletes ይላል እያንዳንዱ ሯጭ need 3 things ይላል። 3 ነገሮች ያስፈልጉታል። ኮሚትመንት ቁርጠኝነት፣ ቃል አክባሪነት፣ ዲሲፕሊን መታነጽ በጸባይ and hard workም ያስፈልጋል። ጠንካራ ሰራተኝነት ያስፈልጋል። without that ይላል ያለዚያ ይላል። ያለዛ ማለት ያለ ምንድነው? እነዚህ ሶስቱ ነገሮች ኮሚትመንት፣ ዲሲፕሊን እና ሃርድ ወርክ የሚሉት ይሆናሉ ማለት ነው። ኦኬ the next one ቀጣዩ ደግሞ busy ኦኬ it የሚል ቃል እዚህ ጋር አለ። it he likes to train at እንጦጦ አዲስ አበባ he likes to train ማለት ራሱን ማሰልጠን ይወዳል እንጦጦ ላይ በመሄድ ማለት ነው። because at 3000 meter altitude ስላለው ነው ያ ከፍታ ስላለው it is perfect for long distance running ይላል። it is perfect በጣም የተዋጣለት ነው ይሄ ቦታ for long distance running it ያለው ማን ነው? ስለዚህ እንጦጦ አዲስ አበባ because which has what 3000 meter altitude ስላለው ነው ስለ እንጦጦ ነው የሚያወራው። finally busy entrepreneurs ይላል። ማን ነው ይሄ busy entrepreneurs የሚለው? ኃይሌ is now one of Ethiopia's most successful business people ሆኗል ነው ከነሱ መካከል አንዱ and busy entrepreneurs ሆኗል ካሉ ስራ ፈጣሪዎች አንዱ ሆኗል። busy entrepreneurs ያለው ማን ነው? ኃይሌ ገብረስላሴን ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ሪፈረንስ ኮስችንስ ይባላሉ። በዚህ መልክ እንጨርሳለን ማለት ነው። ስለዚህ በኮንቴክስት እንዲሁም ደግሞ ሪፈረንስ ሚኒንጎችን በዚህ መልክ እናያለን። ፋይናሊ ፖስት ሪዲንግ ነው የሚያጋጥማችሁ። አፍተር ሪዲንግ ነው አንሰር ዘ ኮስችንስ ቢሎው ዲስከስ ዩር አንሰርስ ኢን ግሩፕስ ኦፍ 5 ይላቸዋል። 5 ሆናችሁ በእነዚህ ላይ እንድትወያዩ ተጋብዛችኋል። ነምበር 1 do you agree with Haile's view of success in business? ተስማማላችሁ ነው ቢዝነስ ላይ ስራ ላይ ውጤታማ ለመሆን ብሎ ያስቀመጣቸው አመለካከቶች አሉ። in the last paragraph especially man why not የምትስማሙ ከሆነ ለምን ማትስማሙ ከሆነ why not? number 2 do you know any person who escaped from the yoke of poverty and has become richer or a very successful business person? የሆነ ሰው ታውቃላችሁ ወይ ነው escaped from the yoke of poverty እንደው ከድህነት ጣብቂያ ውስጥ ወጥቶ has become richer or a very successful business person ሀብታም ወይም ደግሞ ውጤታማ የሆነ ባለ ሀብት የሆነ ታውቃላችሁ ወይ? what qualities of hard work does the person have? ምን አይነት ኳሊቲ ያለው ይሄ ሰው hard work ጋር በተያያዘ ጠንክሮ መስራት ጋር just you say something from your experience. ቢ ላይ ስንመጣ read the instruction below and respond accordingly ይላችኋል። በዚሁ በጽሁፉ መሰረት ትመልሳላችሁ ማለት ነው። ኖርማሊ ጽሁፉን አንድ ጊዜ እናየዋለን። ኦኬ it says ምንድነው የሚለው conduct some
ኢንኩሪ ኦር ኢንኳይሪ የተወሰነ መረጃን አሰባስቡ እና by reading newspapers ጋዜጣዎችን በማንበብ or magazines መጽሔቶችን or asking your teachers መምህራችሁን በመጠየቅ parents ወላጆቻችሁን elder brother and sisters ታላላቅ ወንድሞቻችሁን እህቶቻችሁን መረጃ አሰባስቡና በማንበብም በመጠየቅም መረጃ አሰባስቡና or any person from your neighborhood በአካባቢያችሁ ካሉ ማንኛውም ሰው ሊሆን ይችላል and write a brief report ጻፉ ነው አጠር ያለ ሪፖርት ጻፉ ነው ዘገባ you will discuss in groups about your findings ስላገኛችሁት ግኝት ዲስከስ ታደርጋላችሁ ትወያያላችሁ later in class ክፍል ውስጥ በኋላ መጣችሁ ትወያያላችሁ ከሰባሰባችሁ በኋላ your teacher may also ask you to present it to the whole class ምናልባት ያሰባሰባችሁትን ሪፖርት ደግሞ ለተጠቃላይ ለክፍሉ ልታቀርቡ ትችላላችሁ it is time to improve your writing skills ነው የጽሁፍ አቅማችሁን እንድታዳብሩ ባሰባሰባችሁ ሪፖርት ታረጋላችሁ ማለት ነው the other one reading 2 ነው before reading the text on the successful business woman ነው successful businessman we talked about Haile in the second another female እና ደግሞ business woman ነው ምናየው describe and interpret the diagram below እዚህ ጋር እንግዲህ diagram it shows how much hard working makes a person successful የሚለውን የሚያሳይ ነው ስኬታማ ለመሆን ጥሩ ምሳሌ ነው ይሄ ለምሳሌ unsuccessful people fail ነው always he thinks about fail ነው ስለ ውድቀት ነው ሁሌ የሚያስበው ይሄ ደግሞ successful people ስኬታማ ግን ፌሉን አልፎ ሰክሰስ ላይ ለመድረስ በቃ አምሮን just committed ሆኖ ነው የሚሄደው በቃ ፌል አለብኝ ብሎ አልተኛም ስቴሮቹ እነዚህ የፌልን ስቴር የውድቀትን ደረጃ ያለፈ ሄዶ ወደ መጨረሻ ሰክሰስ ላይ እንደሚደርስ ያሳያል ማለት ነው ስለዚህ ፌል ብለን ስለ ፌለር ብቻው ላይ ማሰብ የለብንም ነው to no pain no gain ይባላል አይደል no pain no gain ማለት ፔኑ without hardship you'll not be successful hardship ይኖራል ፌሉ ማለት ነው ያንን አልፈ ነው ግን ስኬታማ የምትሆነው የሚለውን ነገር ያሳያል while reading activity ላይ ስመጣ actual reading ነው the right true if the statement is correct ትክክል ከሆነ true and false if the statement is incorrect based on the reading text below ነው reading texቱን መሰረት አድርጋችሁ ማለት ነው while reading ነው እነዚህ እኒህን የምትመልሱት just after you have read ነው ይሄን ካነበባችሁ በኋላ ለምሳሌ ስለ ቤተልሔም ነው የሚያወራው ቤተልሔም was born in rural Ethiopia ገጠራማ ቦታ ነበር የተወለደችው ይላል ቤተልሔም had a well to do family background ጥሩ ቤተሰብ ነበር የመጣችው Solly Rebels products were environmentally friendly ነው ይላል ሌላው according to the passage there is no other shoe company in the world certified by the World Fair Trade Organization except for Solly Rebels ለሷ ብቻ እንጂ ይላል okay the first false items Bethlehem was born in rural Ethiopia ይላቸዋል ገጠራማ ቦታ እንደተወለደች number 2 Bethlehem had a well-to-do family background ከጥሩ ቤተሰብ መምጣቷን ያሳያል number 3 Solly Rebels products were environmentally friendly ነበር ይሄ ሶፍትዌር እንትን ፕሮዳክቱ ምርቱ የዚህ ጫማ ምርት ማምረቻው ወይ ምርቱ የሚያመርታቸው ምርቶች were environmentally friendly ናቸው በአካባቢ ተወዳጅነት ያላቸው ናቸው ይላል finally according to the passage there is no other shoe company in the world certified by the World Fair Trade Organization except for Solly Rebels ይሄ ከዚህ ካምፓኒ ውጭ እንትን ምንድነው ሰርቲፋይድ የሆነ ባለም አቀፍ ደረጃ የለም እያለ ነው ሹ ካምፓኒውን የጫማ ካምፓኒ እንደዚህ እንደ Solly Rebels አይነት የለም የሚል ነው ኢንትሮ ፎርስ አይተምስ የምትመልሷቸው based on what the reading እንግዲህ ይሄን reading አንድ ጊዜ ታነባላችሁ ካነበባችሁ በኋላ ነው ተመልሳችሁ መስሩት ማለት ነው so let's begin the comprehension questions እሱን ጀምራለን እናንተ just don't forget to cover all paragraphs ሁሉንም መሸፈን ይጠበቅባችኋል okay when it comes to the first one Bethlehem was born in rural Ethiopia ነው የሚላችሁ ነው ወይ የተወለደችው ነው false ነው because አዲስ አበባ ውስጥ እንደተወለደች ስለሚናገር it's not rural areas urban ነው number 2 Bethlehem had a well to do family background ነበራት well to do family background የሚለው ይሄም false ነው number 3 Solly
rebels products were environmentally friendly ነው የሚለው ያ true ነው because it's local available material ነው የሚጠቀመው አካባቢ ከሚገኙ ስለሆነ number 4 according to the passage there is no other shoe company የሚለው ይሄም true ነው because she's the first company which is certified in such a way በዚህ መልክ certify የተደረገችው እንዲህ አይነት ካምፓኒ መሰረተችው እሷ እንደሆነች ይገልጻል ማለት ነው okay the other ወደ ቀጣዩ ስንሄድ ደግሞ another comprehension question አለ which is B now answer the following questions based on the reading text ነው አሁንም when did Bethlehem become an entrepreneur መቼ ላይ ነው የሆነችው ይላል ታይሙን ነው normally according to the passage in 2006 እንደሆነ ገልጾልናል number 2 at what age did Bethlehem become an entrepreneur at what age እድሜዋ ስንት ሲሆን ነው እንትን ያለችው ነው የሚለው at the age of what 26 ላይ ነው 3 how much does Soul Rebels earn in a year እንግዲህ ይሄ ካምፓኒው የሹ ካምፓኒ ነው ምን ያህል ነው how much ማለት amount ነው የሚያገኘው earn ማግኘት ነው በአመት ምን ያህል ያገኛል ነው about $50 million ያገኛል ነው 15 ቢሊዮን ዶላር አካባቢ ያገኛል ነው reference questions ላይ ስንመጣ this poor district ሚል it እና her የሚሉ በየፓራግራፉ ተሰጥቷል እንመለስ ብለን ማየት እንችላለን for more clarification ማለት ነው ስለዚህ መጀመሪያ ፓራግራፍ ላይ ስንመጣ ፓራግራፍ 1 line 2 this proof district ይላል what does it refer to ነው ይሄ እንግዲህ ወደ ኋላ ስንመለስ ከመጀመሪያ በተለይም ጥላሁን was born in the ዘነበወርቅ area of Addis Ababa she spent her childhood በህፃንነቷ ዘመን አሳልፋል yet in this poor district ነው የሚለው poor district ማለት ያው እንትን ነው ሰፈሩ ፑር ነው ብዙም የደሃ የሆነ አካባቢ ከሆነ ነው ምትል ዲስትሪክት ስለዚህ ይሄ ማንን ነው this poor district የተባለው በቀጥታ ዘነበወርቅ ኤሪያ ኦፍ አዲስ አበባ ነው የዘነበወርቅ ኤሪያ ኦፍ አዲስ አበባ የሚለውን ይሄን ኤሪያ ነው the other one ወደ ቀጣዩ ስንመጣ third paragraph ላይ ስንመጣ the next one is when it comes to the third paragraph ላይ ስንመጣ it የሚል reference word እናገኛለን እዚህ ጋር it before the last line ማለት ከመጨረሻው መስመር በፊት ነው this is the only footwear company ይላል it ማንን ነው ሪፈር የሚያደርገው እስኪ ወደ ኋላ ስንመለስ it ለማግኘት ወደ ኋላ መመለስ ይጣበቅብናል ማለት ነው ስለዚህ with an annual revenue of about $15 million Soul Rebels is the first African consumer brand to open retail stores around the globe with locations in 55 countries. According to the passage, it is only footwear. It is man no it is የሚለው ስለዚህ ያወራ ያለው ስለማን ነው ስለ Soul Rebels ካምፓኒ ነው ያወራ ስለዚህ ይሄ ነው ሪፈር የሚያደርገው ብለን መውሰድ እንችላለን ማለት ነው okay the last reference word paragraph 5 first line ላይ ነው የሚገኘው Bethlehem's entrepreneurial success has earned her several distinctions ይላል ስለዚህ ያወራ ያለው her ስለ ቤተልሔም ነው ያወራ ያለው ማለት ስለዚህ ቤተልሔምስ ማለት ነው several distinction ስለዚህ እነዚህ reference questions ይባላሉ ማለት ነው the last next comprehension question ደግሞ ላይ ስንመጣ is matching ነው there are some words which are taken from the passage ከፓሴጅ የተወሰዱ ናቸው እኒህን match ታረጋላችሁ these are under column A the words are listed which are taken from the passage these are some definitions ናቸው ስለዚህ column A ላይ ያሉትን ወርዶች ከcolumn B ካሉ meaning ጋር ነው match የምታረጉት አሁንም there should be what contextual meaning ግን ታሳይ ማድረግ ይጠበቅብናል okay the first word named የሚል ቃል ነው ያለው named number 1 the appropriate definition will be k ላይ ያለው ነው appropriate የሚሆነው nominated chosen selected መመረጥ ማለት ነው mentioned መጠቀስ identified መለየት መመረጥ nominate ይሄ ነው የሚያሳየው named ማለት footwear number 2 j ላይ ያለው መልስ ይሆናል footwear an item of clothing ነው that is worn on the foot የሚለበስ እግራችንን የሚሸፍን ነገር ለምሳሌ shoes ጫማ ሊሆን ይችላል sandals ነጠላ ጫማ ሊሆን ይችላል etc እግር ሊሸፍን የሚችል ነገር footwear ይባላል number 3 revenue ይላቸዋል revenue I ላይ ያለው the total income produced ነው አጠቃላይ ገቢ ማለት ነው revenue
ነምበር 4 annual ይላችኋል። annual h ላይ ያለው covering the period of a year ነው። አመታዊ ማለት ነው። አመቱን የሚሸፍን happening every year or once a year በአመት አንዴ ወይም ደግሞ በየአመቱ የሚፈጸም annual ይባላል። ነምበር 5 generate g ላይ ያለው መልስ ይሆናል። produce something or cause something to be produced ነው። ማምረት ወይም እንዲመረት ምክንያት መሆን generate ይባላል። chronic ነምበር 6 f lasting for a long time ረጅም ጊዜ የሚቆይ ወይም ደግሞ difficult to get rid of to be removed ማለት ለመወገድ አስቸጋሪ የሆነ ነገር chronic disease ብትለው በጣም ኃይለኛ ህመም ነው ቶሎ የማይሻል የመሳሰሉት። ነምበር 7 recycle ትላላችሁ። recycle e ላይ ያለው use again ነው እንደገና መጠቀም convert into reusable material እንደገና reusable እንደገና አገልግሎት ሊሰጥ ወደሚችል ነገር convert መቀየር recycle ይባላል። 8 launch ነምበር 8 launch d start an enterprise ነው። ይሄ ንግድ ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ ካምፓኒን መጀመር ማለት ላውንች። ነምበር 9 ኩዊት ይላቸዋል። ኩዊት ማለት ሲ ላይ to give up employment ነው። ስራን ማቆም employment ያው ስራን ማቆም ነው። ይሄ employment ቅጥርን ተቀጥሮ መስራትን ማቆም የሚል ነው። ፋይናሊ entrepreneur የሚል ቃል አለ። entrepreneur ማለት be a person who sets up or creates a business or ቢዝነስስ ማለት ስራ መፍጠር የሚችል ሰው ኢንተርፕረነር ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ቃላት ቮካቡላሪ ኖትቡካችሁ ላይ ተጽፈው just they should use them in your speech and writing ላይ እየተጠቀማችሁ አይረሴ ለማድረግ ሞክሩ። ኢ ላይ ስንመጣ use the words from the box below and complete the sentences ነው። እንግዲህ in context ልታስገቧቸው ነው። as an example she has been named businesswoman of the year ያመቱ ቢዝነስ ሰው ስራ ሰው ተብላ ተሰይማለች ነው። ሴም ነገር ነው ወይም ተመርጣለች በሚል ማይተናል። ስለዚህ ነምበር 1 ላይ ስንመጣ he was a successful blank and farmer ይላል። successful ምንድን that can be qualified የሚሆነው የትኛው ነው? entrepreneur የሚል ነው። ስራ ፈጣሪ who creates a job ስለዚህ entrepreneur is appropriate ይሆናል። ነምበር 2 አለሙ had lost his parents and had to blank college to raise his little sister ይላል። እንግዲህ ቤተሰቦችን አጥቷል። lost his parents ወላጆቹን አጥቷል። ስለዚህ had to ምን ማድረግ ይጠበቅበታል? ይሄ ሰው had to quit college to raise his little sister። quit college ማለት stop doing there ነው። እዛ መስራቱን ማቆም አለበት ነው። ምን ለማድረግ? to raise his little sister ህፃን እህቱን ለማሳደግ ኩዊት ማድረግ አለበት ማቆም አለበት የሚል ትርጉም ነው የሚሆነው። ነምበር 3 the country has a problem of blank unemployment and rampant crime ይላል። ስለዚህ has a problem of what? ነምበር 3 ላይ ስንመጣ chronic unemployment chronic ነው። chronic ማለት lasts for a long time ብሏቸዋል። ለረጅም ጊዜ የሚቀጥል unemployment and rampant crime እንደዚሁም የወንጀል አይነቶች መስፋፋታቸው ክሮኒክ ናቸው የሚል ሚኒንግ ይኖረዋል። ነምበር 4 this business should blank a lot of revenue ይላል። ይሄ ስለዚህ generate የሚል appropriate ነው። this business should generate a lot of revenue ማለት ቶታል ኢንካም ነው። መጨረሻ አጠቃላይ ገቢ ነው። እሱን ጀነሬት ማድረግ አለበት ፕሮዲዩስ ማድረግ አለበት በሚል እንተረጉማለን። finally the factory lost blank because of the strike by the workers strike ማለት የስራ ማቆም አድማ ነው። ስለዚህ ሎስት አረገ ፋክተሪው ፋብሪካው አጥቷል። ምንድን ሎስት ምን አጣ? ሬቬኑ ማለት ቶታል ኢንካሙን አጥቷል because of the strike by the workers ብለን መስራት እንችላለን። ይሄን በኮንቴክስት ለመለማመድ የሚመች ነው። the other one if complete the following sentences 1 up to 6 with words from the box አሁንም ከላይ ያየናቸው ቃላት በድጋሚ በሌላ ኮንቴክስት እንድናስገባቸው ተጋብዛቸዋል። okay it is time to do እንሰራለን ማለት ነው። አሁንም number 1 Niana's blank is to become a medical doctor her blank made her work hard ይላል። ስለዚህ Niana's blank is to become a medical doctor ይሄ ቪዥን አምቢሽን ነገር ነውና ስለዚህ number 1 ambition የሚለው ቃል appropriate ይናል። Niana's ambition ማለት future plan ነው የወደፊት እቅዷ መሆን ነው። her blank made her work hard ይላል። ስለዚህ ለዚህ መንስኤ የሆናት ማን ነው? number 1 ላይ still ስናየው her ambition አሁንም Niana's ambition is to become a medical doctor ብለን her ambition እንላለን ማለት her ambition made her
work hard ይሄ ምኞቷ ወደፊት መሆን ፍላጎቷ ጠንክራ እንድትሰራ አስችሏታል ነው number 2 Dingamo is planning to blank his business ይለናል ቢዝነስ ስራውን ምን ለማድረግ launch ለመጀመር ማለት ነው launch የሚለው appropriate ይሆናል number 3 the blank plastic is made from a range of waste plastics ይላል ስለዚህ the recycled ነው የሚሆነው recycled means to use again ብለናል እንደገና አንድ ነገር ስለዚህ the recycled plastic is made from a range of waste plastic ነው የተመረተው ነው number 4 the organization has a large blank budget ይለናል large what annual budget ይሆናል annual ማለት yearly once a year or every year ላይ ያለ አመታዊ በጀት እንደማለት ነው okay number 5 be sure to put on the correct blank to prevent yourself from injuries ይላል injury ራሱ የመጉዳት እንዳይደርስብህ የሚለው ክሉ ነው to prevent ለመከላከል so the answer should be footwear ይሆናል ማለት ነው እግርህን የምትሸፍንበት ጫማ እንደማለት ነው መልበስ ይኖርብሃል ነው እዚ put on የሚለው መልበስ wear ማለት ነው እሱም ክሉ ነው number 6 blank poverty remains the greatest obstacles to fulfilling children's needs ነው blank poverty ነው የሚለው chronic poverty እንላለን ማለት ነው it lasts for a long time ለረጅም ጊዜ የሚቆይ poverty remains the greatest obstacles ይሆናል ነው መሰናክል ይሆናል ነው ምን ለማድረግ to fulfilling children's needs ነው የህፃናትን ፍላጎት ለማሟላት chronic poverty is the cause ማለት ነው G ላይ ስንመጣ which of the following adjectives describe Bethlehem put a tick in the parenthesis ነው parenthesis ተስተዋል these are some adjectives ናቸው እና እሷ ሊገልጹ የሚችሉ የተወሰኑ ቃላት አሉ እነሱን እናስቀምጣለን ለምሳሌ successful አንዱ ነው creative flexible ነች ambitious ናት እንዲሁም hard working ናት ማለት ነው ስለዚህ እኒህ እሷን የሚገልጹና ሌሎቹ ኔጌቲቭ ናቸው እሷን አይገልጹም ማለት post reading ላይ ስንመጣ number 1 complete the following summary of the reading text with appropriate words from the passage ነው ይሄ summary word ነው በቀጥታ የምናጠቃልልበት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር appropriate የሆኑ ወርዶችን አሁን ታስገባለህ ቤተልሔም ጥላሁን was born in the Zannaborg area of Addis Ababa ይለናል she blank her childhood she spent her childhood in this poor district with neighbors of disadvantaged background she blank public primary and secondary school attended ተከታተላለች ነው she blank to earn a degree number 3 she managed to earn a degree ጥረት አድርጋለች ለማግኘት ነው okay the other one Unity University Bethlehem had an blank to fight against ይለናል an ambition ነው ምኞት አላት ምን ለማለት to fight against what unemployment ስራ አጥነትን ለመታገል just ambition አላት ነው by creating job opportunities to people around her therefore she blank ይለናል she quitted her job and became እንግዲህ ስራዋን አቆማ became ምን ሆነች an entrepreneur ሆነች ማለት ስራ ፈጣሪ ሆነች she launched a shoe company ከፈተች known as ምን ተብሎ የሚጠራ Soul Rebels የሚባል ነው using recycled tires a cheap and available raw material ተጠቅሞ የሚሰራ ካምፓኒ ከፈተች the first years of the company were blank were what challenging ነበር ነው ፈታኝ ነበረባት ነው according to the passage in finding best designs for its shoes after 2 years however she managed to find the best designs the new designs became what successful and after challenging more successful and internationally known ሆነ ዓለም አቀፍ ታዋቂ ሆነ the company had created 1200 what ምን ፈጥሯል jobs in Ethiopia ስራ ፈጥሯል in 2012 the brand had stores in 20 countries it had an annual what revenue of about $150 million it won certification and several recognitions የሚል በዚህ መልኩ ይጠናቀቃል ስለዚህ እንዲህ አይነት ኮንቴክስቶች በማየት የተለያዩ ቃላት ማስገባት እንችላለን number 2 do you know any other successful woman or female ታውቃላችሁ ነው ከዚህች ውጭ ያለ ከቤተልሔም ውጭ consider business sport science and technology research or any other career እነሱን ግምት አስገቡና write down your answers in sentences ስለዚህ በዚህ ዙሪያ ላይ
አረፍተ ነገሮች ጽፋላችሁ ይሄን አስመልክታችሁ okay you will have a group discussion and presentation later ነው በኋላ group discussion ይኖራችኋል ማለት ነው okay it's better to stop here እዚህ ላይ እንግዲህ እናቆማለን ቀጣውን ደግሞ በሌላ ቪዲዮ እንቀጥላለን still then እንግዲህ ያው ፓርት 3 በዚህ መልኩ ተጠናቋል ማለት ፓርት 4 ነው በቀጣይ ከሌሰን 11 ወይም ደግሞ ፔጅ 172 ጀምረን በቀጣይ ቪዲዮ ለመጠናቀቅ እንሞክራለን thank you so much see you next time